siap tu sampai tadi si perjalanan non akka inang bauro akka lalai tubuh ni tulang una teh baru bagi manon baru kasih batuak bagi manon lai dot dia inang persilang itu dia roh persilang itu dia lungan sok kami diso di Jolo di Sibanguliman pengebasan nyarak pengebasan di Boru nah yang manotor mangami Boru molo kata pasu-pasu siak kamu lo kata tuh hanya kerajaan kami kalau tortor mana boy jalo kami baik damang matu di kami kota mula-mula nas paruang damang matu pasok kami bere dosi batuan di Boru nabuy tawai tulo-ulo tatawai nama tangguh tu dulu go nama ngaliat tu hula-hula sali baca bang maju di kami kodang lihat-lihati
sian las ni rohanami doot yes ni rohanami ma dari kamu na akaya nak kamu na lapos ni rohanami so ni hata di situ tu nama dok pinu set bulan bay sabara ala ni tanyang mung pasu tu ham yak kamu berpitu sudu suara mara mari sesulu di sebar sulu me binak bar luga horas mahami hamu berboru so ni mahami berbula asa sahak masulu, sahak matubatian, nunggu masa tani, udah si hari tulang kami on, sahak main tahun, horas jalan kalian. Mani, beda mang. Bodak si torok pinopar, las pelum mana hopat tu si asar kota sinani itu tu nami. Amin.
na bulingunak. Amang radaro tamoy naksoribada, nadiat na lulu. Parjolo mato, kupatotor kami, partarobon nami, tubo na ni Hasuhutonon. Ya partarobon nami amang radaro tamoy naksoriga, songonomma. Iyo po namin upo maranak tunggal, maranak mituro. Si hahamay upo pa dotor, imahamin sa manang namadok kataw. Gabi na. Parida na suksuk, parlopan na garo. Dubolo nga ito amang alu-aluhot to matang na matuwari na. Dokok kontak sa pasoba, nas padungudang matugod ng mga diyati. Asa diat pang kami diat to parahorasan. Hai manon naro kadulit eh. Oh? Hai manon naro dum jarum mo to mo. Odo, ulang dilo. Para mga.
bahul-bahul mapagsalungan. Firma to dini saluhuna, poparan ni bere namin luju-luju man pagsamutan. Open way, siya kami ang betulan. Pasaton namin dua maulosan noon. Sada may hacatan na, tu poparan ni bere namin anak. Sada ma magtuboro. Jadi so kanima sa chat ni Soluma sa matubotian. Sa hatat tong ulaon ni bere namin diulaw sa ormato sa samat tok sa luna hamu jumalupang kabian akop ni parhoraso budima wasatay Ima di ulaon saur madua. Goko si Palmao Jojo si Alusan. Di panggokon ni di atung muna. Hamuna tarlumubima di anak konne lain amyon rodo hami tutu. Tulang muna sa luhut na reading dohami mar yang nilaka tumoboton ingananon dihami namar sahuta di namar hamarangi suaksongoni diak kaburu nami sa luhut na las mardo mutusi amang boro dinanaong hami makuti si hution nami manang diak kana tulang mu sa luhut na ima diboni namar ludu dan namar hulit dan namar tuis adong do hatay namar do molotung godang si butong-butong ni habusurhon otik si beritok di siniu pinartot dihon laos alanima parbue manang boni namar ludu na upasah tani maranupok kamu na sa luhutna tong masongon nidok ni si tua-tua pasahaton nami asa firma poki baul-baul pacalongan firma toti dihamuna saluhutna luju-luju manang yaka manahuta alani amang boru di bagasa sadariong matong ima nalaho patu pauta adat parstaur matuaun ni lainami naburjo nunga saur matua betutu lainamion titir di anak, titir di boru marpahopus yan anak, marpahopus yan boru sahat tunamar nini, sahat tunamar nono alani siyang dia ma pitahun ni ulau sadaryo di saluhuna si mga jana terlumoli siyang hula-hula na magido tangiang tuamat tade bata asa tumanggiat pasu-pasu nyamat tade bata di sahapon metok saluhuna tuhamuna di hamuna nasaripe di hamuna dia kana hamarangi tarlumobi ma di paparan ni lainami naburjo lainami naung saur matua dia pada di tikyo alani asa dohoron nami ma songon nanidok ni si tua-tua asa bergama tiang di rumah saya bergama tong tutu tiang di sopo nunga saur matua lainami naburjo Bita Panginoon namin tu amat tani bata saya kutuk gabe nama tu sahur nama dihamuna akan naposo asa balitang mapagawe tu madda kostaduan gabe matok hita pitahun ni ulo sadario biaka nama hula boru jana takas mahita marso lasok sokonima dihamuna sa luhut na diaka nama hamaranggi molo hidahami mulai na mudari takas do kubeh ututami jala hidahami diha sa daun ni rohamu kamu diakan nama hamarangi na oro do hamu duere kami rap masih tiro rap masih tukul-tukulan diaka ahan alaho siulah di hamuna diaka nama saribe alani dohonom nami ma songon hasani si dua-duai asa tapunak ni si bagating madi dodok na pangiringa hora semahamu saluna diaka nama hamarangi takas do hamu hidahami jadi amang boro taur kematua uni lain nabi nabasao molo sabut nilai namio nungah pasatan bera nabudere oh lo tulang hera ulos paniaram ma paniari sederio tikikyo nalau si pasatan nami tu hamuna di hamuna marang-marang kita terlemubi mado dia sudsalu napoparan ni anak kon namio molo tuk songoni be ulos 3 saplobat na bilang nga siya kita saplobat sahap may naong sahap may seda
10 lunay ma amang borwate. Oh, tulang malam. Asa upasatan itu ulos paniari tu saluhuna keluarga nilai nami terlumobi ma yanak kona saluhuna asa tu manggiat maniar matutu akka parsaudia parsau na nalikani panggabeani tu saluhuna paparan yang borono badamang na upartusi Gabi. diulos panyari na upasat kami. Saha matong maniar tuhamu saluhut na holong do tod dini. Kami saluhut na hula-hula muna tarlumubi ma todi manang holong nasian di batang. Lumong kamu na saluhut na. Alani asar holong nami masong nilok di si dua-dua. Asa bitang manarumiris topo na sumurot nilolok di purba dua. Marhite farsaur madua onli lain namyo dia baratikyo. Di budi nilayon namyo siang dia ma dihamuna anak diri boru toro
dongamu ya tong rap saur ngadua. Asa sa masun sa tinong tugut ya. Sa usa pasata mi ulos paniari. Sa siko anon ulaw ni lain namyo na saur ngadua. Tu ingana pasato kinani. Sa may tahoras jalagabi totong bila mo dituan. So kanila amang guru so partikyar siya kami sinubuti. Tuan, kami mencalon tepok pakai. Kami amang guru. Ano ba? Masro hamu wakatulang na tulaan eh. Jadi amar pade nami. Lahoro maro kami ditolak mata boton hula-hula nami. Lahu marsoba. Bajo mang nading dani. Marsoba tu hula-hula nami. Bajo mang musik na. Nama bogiwan. Sabido mga tanagiyat kahit pagkapaso. Mamita matang ang tanagatuloy bata sa oras na pinaparyang ko ng salt ipaso-paso. Maludu. Asa, baligaman natin ang rumah, baligaman natin ang sobo.
nunga gabi amang guru namin ng sarmado sa yung gabi mapuparan na akala ko. Sa misuri man na sa panahatan. Nunga sabi, sige na, ulas na upat ibatyon na umulan. Sa magawag na pagkabido parorasa. Jadi hamuna tulang nami bona tulang martina tudu mula sosakot di depannya. Dan sudah sudah kira komon tulang lama baru pahamu molo pe si benda tangan nasi sudah dia. Alai pas maroh hamuna na boy di batuka sudah kau parana tuau jarum muna me di bagasal nasirwa. Aga pada nami asa borham mahami lau mana pohululan nami baik dagang majo musik na kartusi. Kodang Habar. Apa studio? Studio.
tiga panganan mau hula-hula ng mga Ano mo? Balik mo! Sumunod Margota, let's go to! hula-hula ng mga haranggi tagpuna. Nasa Margota, tuko rin nakita mo! Dengar, kamu dengar. Nasa Margota, dilihat nasa Margota! Gultong. Wah, maringkan so! Keluar masa non male! Hula-hula nami. Silaban, keluar sana! Masuk tuko rin! Rawa itulah. Tiga panganan mau hula-hula nani Huta Barat. Ah, sakal babi now! Huta Barat. Ama ni gugun, khusus sakal babi! Kau rin nakita mo ka ba? Ano orang? Si Barik ka na Margota, masuk! Tuko rin, masuk! Na, ano? Na, sakal babi, khusus! Muna makaulong kami perlu mabona ni Hasbuton. Diha mo par musik nami asabay damang naho partisi. Biar hatimu
balige dua ma ulos huwa kani karingo tuha saatan na hamu ma mangatur hon Nauli ate na nauli. si maruhani di bata di hamu salhuna balik pagawe tu muda ko cidaruan ari muna kama guru nami do paparan yang guru nami pusimana manipanon gabi kalau mereka kamu masih sosokan Madu. Asia tong rohani di batana di hamu salu paparani amang baru na uksor matuon bolo menurut Hazal maun dedak si tangi sabbe si doktoran nama emang ke satu nama ini satu nama nono hagabiyo kasangabo kamu rauni nunga di jalo amang baru na toras munaon di ngoluna jadi amang baru ada tuh pandom tutiki sa limang ham ni godangi pitu magodanga serema tortora Nauli. lausima di hamu perkocinami Grabe lang. Kudo kami nak kena pitu ma tortora sare magodanga bekau magodang mula mu pero wangu tu sopa semani maro tu dia sasa dia pakai dia para rasa di celubu para yang borang nama rawangi asiru hani di batari pasu pengasida ndahu na ual tiu bila tu penguhatan bekau man di ami si tiu los pasatau mah satan naik naik bekau mau guru dia masih calon sih pamang bo panggoran Grabe. Alang eneng rohai mandawat tulang nami baik kamu mah na ubar tusi. Grabe.
faras mahor. Perkotsi, pada bang dihami si tio-tioi, pada umah do hasatani, pada bang ma. Lima dinang sarmatua amang buruni pada baltikon rodo ami bonani yari simamo pajahitan simamora dohot silitonga alai ulum ajo sak kami ho atau kami di haroro nami dia baltikon dia muna amang buru nami di haroro nami ima di perton amang buru nami dia baltikon buat kami do ulos 2 Gabi itulah. Asa Gabi tinggal di barik sabungan. Walau itu sono di barik kamu haroro. Nami atas dola sono bina komuna memang kami yang tadi buta. Ya dari di hamuna peperan yang nami masalah sono nami di go komudo do muna. Jadi urusan kami obat. Jadi ala basa ulos mami itu yang pernah ya bamba jauh kodang nobar tuh sih. Hebat deh namanya.
Permusik kami. Baik kamu mah musik mendapat hula-hula. Mau lihat ya?